Biamono sana umwanchu mulie wita seni kia Ndizi TV nebiro binde nendengo kwaligania asomoro bilio bwense yobonchirilia astoko imanya nareyagenda gukorekana ase sector yobonchirilia achitariki cyarera na chitariki sana na isato mutinyo gatanu na gatatu umwaka bwekiri bubere emeronge ebere na isato umwanchu mulie nabakwenda gutubwatia asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital Waiga Sense Media YouTube wetera Ndizi TV News Waiga Sense Media website na bakotanya wetera www.ndizitv.net Waiga na bakwenda usangana into karengeli kiago automanyenga iyo kubwatia omorobeli koru wetera sinambiri gabase screen yago mwanchu muri ari tukoria rero nturochenga ogoichorana nigo kogendeta kweneke ogose jam nigegendeta kweneke kwa kubwatikana ngane chiskuru cyabere chikobungwa hona baruki gwamba gendete agutara gucha sechi nsemo mwanchu muri egori samora nigo ligendeta kweneke kwa ase secretary obosombi nabo tumanyanga asensemo ya gefya irenga yaikire actually mwanchu muri abono iga korwe semeriana kuru agote county ya Kisii efya nigo yaikire shilingi 900 akonya nigere 800 bono nigo ya mentirene miye mo mwanchu muri atumanye ngona kioro cha magori agendete gunchoria anamona sector yobosombi aligoriri abere ligokina bono igabuna lisamara ligendete kwenekirwa nabagingoranga asensemerie town go soso mu kibosongo ani baborki babere bagoichororo ragajamu nkale ngororo atimeti gusina ni kigali banyolje chikoenda gucyumu cyo Nairobi wose guki county na bali bagocha within Kisii atimeti ne cyobonchore bagendete gukoreka dasensemo kiriko no mwanchi muri nabo komanya asukubwati umurobeli koru nabayigombi into kibiri yoroche amaguri yagendete gunchuri nabo komanya nga sensemo yagori gori byo skali byagure boseri yakinire bindo miroro byabere bikugwa amaguri mwanchi muri eria buna sensemo yebituma nabo komanya nga sensemo yago ebituma iringa byekiro umutolero bono igo mwanchi muri genda gusangana intwe imeyo morobeli yiga bwense yobonchiriria hakorinde tigatumanye ebinto bibere bitatu ebyabere bikoene kikwana nyetogendete gukwanera sector yobosombi mwanchi muri enyora umutinyo gatanu na limo Finance Act yabetege ko suspended nensemeli yekegambero korinde nigo ikimbikeli ya April kyabetege ko rugo chikanga aligoria mafuta libeli komenta eyere mamincha nogo chika ko rwase kegambero kondo mwanchi muri ntwaro chenga nigo moteneri ko rwasensemeli ya April abetega kubori gwa gwikirana bosibike gambero abega kuiraneria nga ninki gyakogera abetega komentari goria mafuta nabo yugotayigwera gochika kurwase kegambero kirigo mwanchi muri ntukumanya mange anare yabereka gotegererwa sekegambere kyo nabo igo ninki umuteneri we April achigwetera because asogotayigwera lichiko kurwase kegambero kiri kwa kontoro che ko murunga nigo kwanike goseba gopinganga asensemeri housing levy wochikangwa betego kurwegwa ne CSS ensemeli tenene tamangana yo housing levy ndungu akabanya kabaga kwa ensemeli gusangerie bango KRA ebege gusangerie boigo chibese chigacha housing levy eyere mamincha neli chiko okiyo mutata nagendete kubwatia mangana yo sensemeli ya mafuta naboiga sensemeli ya housing levy mwancho mulire igo namanga gendete goncholilia ntochiko kumanyanga ningi gusechi consequences inchire chichi ekera abantu batali koiwero gochika kurwa sensemeli yekegambire gosaba ntekera bakogenda maminja aneli chiko nyoro mwancho mulielia abuna wetigwa kwe Finance Act na yabetege kwene kiwangati yegendera bakole mirimo abantu mbabete bagochaka kona chochi bese cyukwagacha enyomba gose housing levy igo nonya bari babete mbako na cyumutinyo gatano na kabere mbabete bakona cyo gumoncho mulire agendera gutumanya sokubwatia umurobeli wense yoboncherya korubono mambye achinga gitora chikumerana no mugenita se studio ayo tora chikusanga mange asensemeri ya agribusiness sobolemi nabo igo boncherya abeka gutumanya asensemo yaye na kiaroche ebinto bigendete wonchorire mwanchi mulire abo igo asensemende hose sector yobosombi kato gotigara ororo ani goli chikolinye ya diabeteli gwetigwa anano mono omwaziri wobosombi Kipchumba Murkomen abetega ko gugo chika nabe kagotenenera
amagori gose efare anene mono ase chigali chiga chigotumika gose public transport chigali chiga toko tumika sense moyo bosombigo anero gucha koba uruko ugochika na kiefare umete twarulinga konyoranga gusine sense moye basi akonyore tutebe kuru keroka ama kutoka Kisii gochi Nairobi akonyore gari nero ruse basi nero yesa kugete iko na chereli bu ende kwanyore ko na cheremia 8 ende kwanyore ko na cheremia 7 bono igo kura na nkorororo asinse mo chiri mbaroro konyaranga ba overcharge baroro ba kwanda charge bono nigo gochika kwa bere gokorwe gwa somo waziri w'abasombi Kipchumba Murkomen abe kagotenere nsemeyo abe gakobeka ligo lirirengaine nakiye kogera ngakero umuntu abatabugumo batotanga goike ibintu mbiroro bigo chibia biatorengani. Nature has a way of balancing us. Igo mwanchu muri yene tutokomanyinga nakiago chugwetia lichikelio nakiago chikonekia ngari ikeranire because umaite abantu baroro bagurite chigali cyabo babegete paragali baganitiba bairaniriwe faida mapema gusinaro imugetie loan aganiti gali ri mwaka nerego ndichikomanyanga mero belikyara chikobeka bene nabayigo konekia ngari chikelio lyokobeka standard charges chiefare asichipara lyabere ligo ikirana no yotachiko osino yoragenda mamincha nelichikelio ninkikeli arachikokorere gomonchi muri yenda gusangana intwe asomorobiliga wense obonche nabo tomanyana naenga nerebuya muwaziri w'abasombi abekagotenenera ase sector yogose ndebigani byari kwirani gwase county abantu bagotenenera kuroro gusaba bisabali bagusangira kibeso kurasi county bagotenenera bomonchi muri genda kurubirengera libyago agwetera sina mbega basi screen yawe tumanyenga yokubwati umurobili koru tumanye ibintu biru byabere bigoncherira ya sense moya magori anabayigo asaba nafunzi togatanga welcome home back asenge nchonga abayibuli one round ye actually ngorali rabaraka rusa komete school by the inch kwanya tamangana mange especially umeta school mbamete na kibago balance no inendagira kono iga 3 meals a day nechera bakongwa bayibuli Mbeche baralira because one of breakfast a budget ya mendre lunch a budget ya mendre no metomekera banafunzi barenga medinga yenja lego chi by the way yaro konyoro umwana onyule chai ke mambi chiwika saine yenja leyo sasa beyo sakume igobona lakini kolende obuyambulinga ebituma mbigendete kogeswa sechinsemo abande babere bakogesa chingenda abande oboli igo storylinga na maguri ebituma beri gakwira nanse igono nabugo tumanyuma nchumulire tumanyinga yokubwati umurobeli koru bintu kibiri byabere bigonjeria sensemo ya maguri teto so mutimo komokigo mwanchumulire tokwirana nabo tokwirana umugeni weli tukulia lero edinde togenda gusanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So nakito karo montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokorwa conventional medicine twatumia mariogo akorwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akorwa herbal medicine no tole enyomba ya
Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria wokwenyuria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asetivi ya na mbeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri me yomuchoke birigo imeye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kogende ikonge imeye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works imeye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyomo chibuo gembo genda ase hardware ya moja hardware eri opposite Coca-Cola imeyomo chumogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari imeyomo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robokoli waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo imeyomo chokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo ya kuangwairerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kugira ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer naboigo chiriche spray paints no chire babwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurinde kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchie sumugano kabiri negentekyo no mukiabugwe tomakigima Memano no manju muri Ndizi TV karanda to kubwati murubiri bumugano na Lydia Sofia ganda to gotwera no to koredra bageni bakirengenjo mugano to mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kirari tuko lya Jumatano gojagira chinse ibire chamarwaba yonari bageri abene gukwaria ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubiryo bw'umuganone no kurwugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare gwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarire ngotebo monenone abana chagitega Yesu nae tata umutori bubugima bwane gantike bungweke ukoigura higa yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikareki bisoke tonya twa seribu kuchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekara teni gari akamote yako ni gari nabango kwa naigo
mama kumweresere gana iga sio sichambura Igentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biamono sana mwancho muri betaseni kia Ndizi TV no gosemere kwa no gende togotwara oburigereria borobia ne biro binde nendengo kwaligania asense moya kabere meyo morobiri obwense yoboncheria elinde twimanye ayo agenda tego kolekana mwancho muri nabakwenda gotobwatia asense mo chichi mitandao asense moya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abaga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website abaga tunyagwetera www.ndizitv.net atigangireri bageri galia bene kwaligani umugeni ase studio atumanyie na kyakorukwa nabo igonga yakorukuru na ningi kelia gukora gasoro ngoro wa Gusii karibu sana bia mano my sister mwancho murigeria chenkorukwa Stanley Mbeche korwa oyakum ward yere me ya Kisii South oyakum location oyakum sub location ase bogisange mwangoge village yamana sana karibu sana Stanley karibu sana ase studio yetu ilinde tumanyo mwancho murigeria mange kone nabo kumanyo mwancho murigeria ngam ningi kelio gukora soro ngoro garwa Gusii yamano murigeria nche nomanya biashara ndi basically kokorande biashara wao nande ngokorande oburimi nabo igono moro kyande nkwaro kererinde no mwari munde karibu sana agwate biringe ibintu ne bingo gukora by the way timetingere kitokora cyakera kyagero murobere ne wense yo bonchereria ati ango tora cyakera mbonchereri kiburi gukora sorgo ngoro Gusii ostari Gusii metra baranya ndego chichinsi cy'isikongora akorore none county chinde atomanyingo bano mano nkora ndo bonchererwe kibesa kiagera nanyorete nga okugania okonene nkoraroro abantu baito mabwato burimero awo mana tugukina iga bantu bari konya bagwata magani make abasumbwete bono monto ka bwato okugani gokeiga nande kwa maresira mareso ali akonyara gwikirania nabonko mo soft loan yokumo boost ochakera gosokora gento keria tagete nabayigo nkoni inde no nechibawo kokorande no mangano boremi omonto gategete na mangano ichombe karambwate ngombe ngiye gusena bongo matebereria sara enyora sabari baito bari togokora na baro bon tachokare gotoire mbere tyato chakera sense mo ichibesa wateba ngoni uri chibesa metinchiri kya waldi ko ndira racha bere chigo tare mitanda utama itinga isreji era serango mwancho murigerere ne kyokoni chibesa kyawo ya de chiga chito omaite asoko kinoko twakira na into tole na magani tokanyora abantu bande ngekero bwato buremerwa nabakwana mune kyombe kwanyara gusaba kabesa kakego kwakurira umuchando bwate bonekera twanyora nga ebintu byabere bigotokonya tokarenjere ne turabikere ngiya torusia se weaknesses chire tobichoke bigwe enjire gwenerete bono asamagana munari arenga abantu bagusakora abantu tokaranga biro bimbi arenga bintu biya kyagera omonto netagete kwarinda maskani na integrity omonto no monto igakonyora na bwato kubwa tatigo boremeru monto ko ogosabe besa kuru ese omonto okonia the minute ngaro motaka oyo no monto enyari tatigo koremeru kukero monto nkoremeru ari wana karna nyorere nga omonto na bwato kugani nani na mwase siri na nyorere nga nabakonyara kubwatia machiko omonto bwata maskani rando omonto bwato kugani okuya nabongo mosigana sekyombe kitu erindo nyara konyore loni igo ino sekyombe kine moko ena nylon abantu korusiko wana ntobwato nyokobekete shia oimi
ebe kwanyorera omochando nabo okonyora ati 10% interest lakini onye tobegeti ororo naende nole eligible nabo okoyegwa ati 20%. Bona tumanyingo kero kende kero omonto oyo tebe ninche na achira sori tingi ya sekiombe ninga neti chibese chiga ngikeri ntakere gotwara gose ningikeri mbonete koba elinde qualify konyora chibese chiga basically chibese chichikoro wase abantu abanene especially abantu babwate family abana bwa abantu barashyumure ko abantu abanene bamayitegoro y'obugima ese nyomba nkonyorore ebwate omoibori abaibori babere omugaka no mongena wano omugaka no mongena ritangana wika baigwane batenga kitwanyorero borimero tutageta obokonyi bokega tutambokere so wika baisaranse baigwane barabu abanyene nandi no na abana onye baro bara abanene bare 18 years and above na biri biya bako bainforo baisaransa sa family ata batwanyorero borimero tutagete obokonyi wano rende kara baigwane mune family ekine kigente getangania kurigiriri abantu abakuru nyomba baigwane ine baregente kemo bagwate birengeri bimo tali biringo monge na gwate birengeri byaye no mogaka bwate byaye so the first qualification we kama igwane mobegente kama kuru nyomba. Number 2 ko kama tuare eligibility yani we kama tuare okobwa gugwakana bese kende nkiri ko semo mubwata na ne biasara mubwate nchira moranya ole bese baadaye elinde kyare ine loan ese chinga kichiri chigwenerete ebi byonse we kabirigereriwe naende we kobo monto obwato bongo buya kyagara tari monto ndoko omonto muyoroberete ibintu byaye omanyete genda gukora bona igobono kerachire ngotara muri go chia senka yaye mwararora mbito kibiri yabwate we komo manya buya monto yo munamenyete naende we katoko omonto amenyete nkabwoye tari omonto omokombo yora nganye ngakite yose yaba bakweri chi asla moko ba consider no eise ko banga nabwato omonto nkabo omomanyete buyeta byaye ngomonto no monto moronge ateneneru omonto abe munane entenenera nabago konyo gwetoro omonto ori mwamanyire bibyonse kera akire na kimogo kwara mbaka mwacha ko mwachi bese mwamanyire ngomonto nabagwakana ningikeri na kimogo beka security yechibese chino bono good number 1 eise ko omonto twarore nga obotanta numbero yani tara na ntori shua nemero biriaye na batako matenya kabate given asset yaye with the evidence working in the kiao batako mateyarende kebe monantenenera lakini eise ko bana batabuati lakini abantu mbare abamenyete nabantu bamumanyete buya abantu abonye babwato ko bwane bere tabuati batebe nga mokonye ne batabuati ko bwoko nabago konye wetera abantu bona kera akire kero kende asinaroro moko likirana nsinga twakoire kibese kiga na kimoko mwane nkashi moko mwaye bengi moko enda mwa deposit yosene mpesa kora tuteyinga ntobwate agreement form akaranchira ninga kubuguriya nande abera assess twanyorekane nga nabwato kubwa form nere yekiombe agochochuriere byeko manyene details nkora tari photocopy chibi bande byaye ere no monge noye nentenenera oichori details ngaki omonto yarwete chibesa tagetenga kichingana amachikari makara orongo nyanchiranire nanyabwati alafu nairi chitari kyaira ni chitari kyagocha gwakana igone bwata a lot of details asa go feel as a personal details atoma nyinge kiombe kega kino bono gyokoni chibesa kero kende ndigia chagete nkimoi mukerete getampero mugatanga bono intemo chake koni chibesa oyo minto igo twachagete kiombeke gitu gekuru kwa vision center singe njonto abate vision na intumana togo kina so bwana ntotagete gocha gukora maonchuri torusia magana yo gotaka no boremero obonge kero kende bakoreta amangana mangi tokarigiri tokanyora ngase tomenyete kinyuru abasaye baita abange karaba kuri school especially form 4 bariko tuka bariko nyora kende bagakora abande barako nyora chinga kichuma tukanya help teracha abantu bange nande no yare ngo mbare ko access bono to are kuganinga ebe so monto nyora nke gochakirana no buri bokego no bwicingoko project tegete nkego oyo bwatu konyari biashara okora omonto abe bisi kokore gento kia yakanyora kera lituko tukanyanga abantu mbategete capital especially gento gete geko keep peace so tukabeka namo
aso mwaka 2011 togwatebani nga gotori muna basai anda basai bange ngonya bari bano chiovan inchwanga amatore gento kera tokonye into muna basai so kwegendera tokaranga terisa need na endele konya twa akara twa chitamo ntwa so gete isuko tokanyora abandi bamendo tukabwatara na baro tokanyora nga twarangire no embali babwatu bumanyi tukaba trained muno bone bingia equity kubwatara na Mastercard Foundation ntwa barangire tubagache ground bagatoe training ya omotienyo yomo tokagraduate bagatoa bagachi certificate bagatuegeri amangana savings debt management amangana banking na yanda mangi tewe enchero ogwatanana family budget na business budget bakatomenta skills igore tokaranga batokonyere na barabo bono ondeta yoro motaka tatika bono habit yo go save na bokuna go save no siringi 5 isano at the end na bokonya aberi chinyingi na bokora na nengoko ogore ngombe osochakere ka biashara gake ona gokina bono ogokina se biashara temine tinga lazima mtu alichibe chinyingi lakini me ya inchiro we discipline tali ngoko nyore besa rero bakoba kwanywa rero gwatu meka rero yaera bono nitekete kwamanya ngonye kwanyora rero mambi na bora betonyora igo bono okoye gacha ose bisingi mambi ryo ta chonyore kwanyora nkwagachi tino bwate in fact ende tokaranga mbuya tuharabire togokora ibintu aho no bure mi savings bonto kwekera sto batanga ki na intwe twarore muna abantu bande bari tigango to the requirements to register to tware certificate na into tugachaka gukora ibintu bona muna abantu abana iyo akerekene ikimbikira n'abantu balinga kibwate kwekera bona abone kiye tore abantu 12 abandi mbali banyora kigashi bakagenda isiko bande bakagenda bakanganya kurunka lakini bona abali to abantu abatemu igotore 12 akora tumanyingo Stanley kero mwachagete kiumbikige mwatebete nga inune chibesa mutete koni gosasa naro mwara chakete mukarara nga abantu ababona mbabwa tubuli merite abantu tumanya kubika chibesa ngai mwachakirete in fact ritangani asobole meru bwitu bokwerigeria nigo tware gwikira twanyanga kara tware meru ngoko bese tole kurwasa abantu bandi Ono tukaranga ekere twakobese kurwasa abantu bandi ngonyara tole gutambukira umucando twabwate nande twe discipline toirani tukaranga igente kenekia na indi tukanyoranga abantu mbabwate okugani abantu mbabwate bolemeru mbwana ko yarasa abantu bono tukaranga into tweka abanyene ngakitore konye tokonyera abantu bandi nonye tujya mangani chibese choka ngonyoro utagite bakorana na project gete for example uno bakana school fees no bwate ko sene ngombe yawo si chombe chiao lakini ngwata gete kuchibona asenaro expect kanyore bese kuru bono ni stadio ugo sali bintu biri byaye binene na bakonyore bese kuru ga igotambokere alafu manya ko rento keke umanya kanyora nando irani igorende intwe twachage twachitamo asogwe konya intwe kabanyana litangani ko richimbinu chinde chonse kama environment asetomenyete turarenjera turakore kose kwa kya ni botaka ne bole meru ito banyane twachagete tugachakana ne project yo kobe yo gwaka matoboli cyagera amabugago na arororo na ndo no komba is very cheap ekirenga twabwate ngeringa torwe tosuke kurwase tori go twa beside aseto ikireta boniga twaitire bintebe ngicingoko twatukire nabo twari gwika tokonyora no nega asio muntu kabwata nabo togocha mo twabwatira na twakorega asio megondo togokondisa tweka banyane twale matwabeka na chinsi yaga twabeke bituma bito twagesa aso kweorokerera intu tweka banyane na kworokeria abandi nga kororo tokonyara kaba aido kwiko twale gento getogokora kerako income na ande chinga kichi sama basi ngosoma twalenga pono konyora ne school fees ya bwate problem ko katwara kuri njere we sustain na konyora school fees bona kora tubanyingo bye modasana esinga nchogende tagusangana into mange wetera sekyumbe kino gia vision akora tumanyingo akero mwachaga tabono timetini ngoge chage tekera mwachitamo ngabona mugatanga bona temubika na mumete twararire amatuka mange byombe binge bigo chaka abika gati byasira iyo kero mwabika ne tamo ngikegendete ko batumu mugendete gwetuma na kwane kinge kyumbe kige kino ngo kolikere buya in fact ngonyare kanere ebyombe binge nabo bigo chaka biga katika bere byaboneka lakini ebintu mbiro mukonyora biko bwatane neba obakungu babera sekyombe onye mubwate birengereri vision
muna bono nga ngosuka tole kuri step ye togende step ende onye mubwate kerengeri asumo tunga iga antu tete ko mwakonde onye watu achibire gento gete na ni moko na gokirutota moko na gukora assessment kerine kerengeri ko nyake babwatane igo ko mutu ale kerengeri yakamo ekine gento kera geko ba unite number 2 ebinto mo gokora muna bono onye mwachangire chibasa mwabekire project gete project yenko bareteramo igote kunyarekana mubune kyombera isi because mubwate a common factor mawasha egento kende inkonyo uri mumanyaine bantu mokore kyombe tali abantu barwete ale nabo konyoranga nabantu bangega gusa abantu mosikaine nandi mwanchaine nabo bono magoso makana atoka ndaisi kunyara kunya solofu because ino nabantu abamo nandi bintu nebinga mogosha ngoikirere no namangana andagocha in between nabo konyara no monto mina bwato sana bakong mwagenda mwamosangisi mwamokonya bono asoko sanga kori nkoro kimoro bwanchani ebine bintu biko barentas amo bono ambiamana sana mwanchi muri bita seniki and Ndizi TV nigo togendete gusanga emiyomoro bile bwense yobonjelie astogendete gusanga nere Stanley Mbeche oyoro muri kyo munene asekyombe gia vision unagendete gotomanya igoro yobokoreri bwabo kurubaga cyagete gwikira bono igoro ikakwanira mange gwitire kyombe kyo nabagusirana nabo igokweneke munanko egenderera bale mwanchi muri bakwenda gusanga na intwe imiyomoro bileiga wetera sinsemo chichimitandao sinsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News digital na baga sinsemo ya YouTube wetera Ndizi TV News oigona bugututumira ujumbe yabo otumanyenga yokubwati umorobili korum nabo igo anyikubate boli nelia Stanley nabo gututumira irindeto anyare gukwiranira Stanley ngo bako kwanira ngango kororo boncherya bwechibaho narakora tatebi yangonga igwa chakirite bono echini chinga kinarenge school gatowe kananga na somete a university as a program ya parallel program ya tagiti chibese chinyenge bono asogwe okwe suguma kolia nabona rekora kindi yonskiliki yanchire ndakore nyore nga na nyore chibese ngwakane school fees bono ngachikolire ese environment yito karorange gento karore metenero abantu gaitaone nagendete gukina abantu mbatagete chibaho nabona reko enda ase contractor nanyoro umuntu gwate usene korba kwagacha bono ngo sibale sata nagamba nere namatenche fulani igona achire koliki etenda yichibaho no nganchire ngoronseri chibaho chirigane kosekera mamonto kobeka nagenda ari nagoremete bone karangu kuremete kogenda nanye onchura yaba finished goods chibaho chiri chigotumeka bono nanchi nanyore profit kurugaba asemeteri na banko nyore chinko nanyora magoko ikorende naranga nanchi nanyore gento keka kurugari tinchi tigutikana mboniga kana amwire nanyore tenda na banko chibaho na supply bono akerkende kora tomanyingo ekero meto kwenda kwali gikorwa se binyoro gwachweli gwa supply chibaho senikyo gokora bono konyorore abantu mabwatemete no muntu ikerero gosene school fees yagwakana gosene kyomba gwakana onya nanyore mete nandi ndochera nyare go isane odambwate nabonko gora nandi naone ebinyoro gabito gweta abantu masimekete mete mengi nandi nabakonyora nabantu bandi bakondi bante inga emete nere gaiga no erero emete nere gotigaro tachweli nabyo kubutoro nuga nanyire nabonko era no ne company ese no echaye goshie ose skuru erote ko market wa ego tete in general emete nebinte binge bo kwatali chibao chio no ne chinkongoni mbiamana sana kereke nengiora kwanero ubonchirili oboiga bwechibaho kero kubulire gasoro gongoro wagusi in fact ekenega ntakamo kebintu biribira akonye muna abasaye baminto kose monto ndibwense utagete gokorana ne biasara emetega tubwate mengi abantu mbatagete obo bwemete ko bro bonge iho se ko bano bwata kabese kete kakeo riba oka gacha se kete kabwenerete gakire bosaigo nabo gokore biasara biemete nabo tarimete yoka no seedlings abantu baminto babwato kubwa kubekana ne nasiri nabo kubeke nasiri engiye rero no ne county government ne abantu bali batagetemete especially ya indigenous nabakonyore link on seedlings chao igemete ne gintu kyamana totanyare kusiereria
nabo konyora ini kam yae gokonye nandi nabo konyora gwakonyere nonde nero utamaiti ng'aino ane chibaye chichi gotoka gose otabwata ribaga ryo gochiriki bono karo kurigeria nayo munye no gwechwereri gose chimashini chago gochwereri gose ogo kondisha gwachweri aba bare abantu baminto bo chimashini yonkoranga na barabumbi yabanyore tro monto maite nkori byari bono nko barangeria bari tokora na baro nenje na baetenda na baro banyora kende kurwa shit bono ambia mana sana akora to manyinga sense mo competition to maitenge mitene bwate competition tare biko gochwerie mete ustale biko kwa nchiba usi chinko akirikenda ngiki go deal ne competition na sense mo yao number 1 moraria maite gento gokora competition yaro te gugutanga competition yata izia komenta chinguru na ono muno konyora chibawo chikana iri kachibe che quality no maite demanding ankietagete oro si chibawo cha uchingia chi committee the requirements the customers batagete number 2 tware transportation karobwate enchiro ku transport korwa sole uchikia segete no manyete lichiko the requirements yakarobo o transport chibaye chikorwa ku cha segete amukolige permit igobono ngeriko ba problem na ndo konyoro ya competitors mbali konyara committee these requirements bono bokonyoro monto agokora gose ikagati kabiri chibasi cha mubara igo market yaro lakini yo netikareta kobo bone kintu kigo ku encourage is availability ya market singe market it require koma tenga egento kiana sanare ngo chikone nyore faida iyo ku feel encouraged ande kwagendera singe market nero na kyayo ku maintain biashara byo gekegera ntumetenga abantu abangi ngo chakabari biashara na gwakwanire kwanyara nga ande katika bireke gabiasirire ngora ene kiko bi maintain egenta kana no muraria mura narorire no kumanya gwatanana budget ye biashara kyagere biashara mbitagete budget yae ne budget yao ose yamatumishi yao kero osete biashara nga ebese ne ye biashara tetagete na ando chukurusha kabesa kali kwa gatume kasi amangana ao ose budget ya nyomba bono okonyora gwaitire biashara na kero kende egento kende ndatebe good record keeping akero go keep record ya ubuya umaite na tumegete basinga naiga kwa kesabu na nyorete faida nganaiga bone biashara bya ne bwati basinga naiga be independent utaliko yakuna abune na family budget na no maite nga ebe sanga nyor kuruga ege section yengo tumekaiga ne integrate se family ne ri nganaiga bone na liko nyara korana ne biashara byao bego kina lakini nyotoro keep record na endo nyogo ko mix up kwa arusi osine biashara bibiedu ka so begete bone mune chibasi chiba kwatumeka bono toikora biashara bya go sengo kina bire egiye gugoito moyo sense me au manchi muri naganti kumenya kero kenda sense me nga kyo konyara chi customer chiabo chi customer chiro is there esenga nje bono uri limu namangana yo bwagachi kero gweta no ne town yitoga ngakiteyo kwana konyora nga ubwagachi botagenderete akero ubwate ji contract rande moigwanene mbamaite gasio kora nengiya bono in fact the customers always are there no ani kali anyene bantu bakaba roro konyora muno gendrete biashara bya umonta go chobatenga kini chiba onchire chikani iri asigete na ende muno bono CBC classes ichi agachi kurumaga ichi akonya abantu abange sana so wetara so kugamba nabantu kokwana nabantu negasi yawo kwa yakora borongo munega neri ande toge kanenge kero monta ko ere nyene tenda ngoikira ni uri singa kichiri atagete tari ngago ko endorare toikira nabo konyara ngamaigwana ini na ndo rwesha abantu bako go trust na kiura kwanere in general bonchire lyo boiga bwichiba na kibo akwirira sensemo yawo in fact chendo chenga mboli bobe na bonga biashara binde byonse singa njega ntakanene ese biashara binde byonse obokora na konyore profit ebiashara kero konyore faida na linayo kuigubuya bono tindo uchibo besinga chongo nyorande ganto gake kankonya gakonya ne family yane ikone nchira bondo chembi yande aro tindo uchinga bakongumboro koba tindo uchinga ngakine nanda go ndata ego sana akore los singa ni maite na bongo nyara gwasha singa umotoyo na approximately yo kuruchubuti singa naiga na hindi nditali oyo kugura kero kugura mete mengi kwenye gambira chumba kwenye ururu ko gwate faida ewa akirigenda sense mo yawo na kiora tebe se ubonchiri oboiga bwichiba kwanya konyora chinga kiyete ubwate demand ere igoro otabwati totebe chiba ona kibo dile customer
eise kobanga edemand neroro timbwati bao chiane iyo nkogenda ase bari bakoni na mongo na mwana sana muteni ndakati bao chinga rakirinde inche napageni krango pageni kurwaria akobe yere bwangu chira makonya nanya ore gento gesini kurwari egenta kenene ngikirani okugani gwe customer ni ntanyora faida nene ngikirani so that agendere kumanyanga oyo minto naroro handi nkonyari so kurenda okugani gwe customer is ekroba the visit kai chayora moikirani nonyore faida enke kwanyora ngori oriotagete so that mambita gotiga osaro renga toikonyara gashiyo bwana by the metende yansi gocheli guchiba mano yere sito gaiga nemete metandege nera ibwate abantu batagete mano chibawo chimetandege lakini ntubwate nemekabiri batirinde mna nkorora demand yemetandege ere igoro kubwiye mekabiri mbye mwana sana nditurabwatira abina nditurasasa umutima ko makeigo to koirana ndagendera gusanga mange mbye mwana sana umwanchi muri bitaseni kya Ndizi TV niyo twendete gusanga imiyo murobiri wense uboncheria astagante gusanga no moncheria nabo igoro muri kya sekyumbekeri ya vision Stanley Mbeche yogendete gutumanya sense moyo bokoreri bw'ebyombe nabo ga sense moyo uboncheria kondo mwanchi muri akora bwatira buturasasa umutima ko makeigo to koirana ndagendera gusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Spexels Opticians abubale clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. The Ultimate Kids Carnival Week imerudi tena kwa kishindo zaidi katika hoteli ya Camel Park kuanzia tarehe 15 hadi 20 mwezi huu. Kutakuwa na face painting, zipline tour, car ride, tug of war, boat racing, goal target, kuogelea, modeling, sack racing na nyingine nyingi. Zawadi zitakuwa kemkem kama vile t-shirt, miavuli, water bottles, vinywaji na snacks. Na washindi wawili watapata trip kwenda Masai Mara. Mzazi, mpe mtoto wako na nafasi hii. Piga simu kwa nambari 0714386594 ama 0714915354 kwa kujiandikisha. Kumbuka, michezo hii yote itakuwa live Ndizi TV kuanzia saa 5 hadi saa 10 jioni. Hafla hii ni kwa ushirikiano wa Camel Park Adventures, Ndizi TV, True Foods, Choco Primo, Zesta na KCB. Ekerole asumu chibuogembo nechisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes
lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, n'ebirobu byonsi goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Bosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na isato ibere maragatato eyemo isano na isato Mark Electricals Wholesale asobo koreli burange na sore. Chinyagitari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana y'ebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital eyuerange n'ekigambiro kya Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enotisano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Esukuru yokwegeli oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asebirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobolema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA bwoyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Omuremi egiata ekampani ya Sidco nigego kumanya iguru y'echimbusuro babwate echo chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigego konga bwango igibwe tamarweire nige kurwa rigesa egatiye chiguniye merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke yemo boigo nige kurwe ndagira
emitugo enyingi kigima maiga yokogesa nige koretera omurimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebirenko byense gusibye iguru byembura omusioye nigogosoa gwikarira baimemono na tori kuyirirwa n'umubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase ekeyemo niguragese chigunia egatiye 53 kwike 53 chichikiro emerongo kianda ase kambani ya Sidiko nigotogokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusuro echi naochire ase chi agrovet echuchire ang'enaye gosoa kesimi ase namba enoti 52 enoti 51 enoti 3 ibere yemo enoti kianda gose enoti 52 ibere 5 5 kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesalinene twaichanire koralia ogukwa kwa mama Salome Ongeri kurwa Kabsabet nigari mwana o Cosmas Ongeri nomongina Magdalene Nyakirario Ongeri musubati omwabo nyagosira John Omwata nyagosira Gabriel Maisiba nyagosira Alexina Mora nyagosira Bosire James Ogega Ongeri kurwa Busia Patrick Ongwae kurwa Mungori Eskimo nyagosira Gwaro nigari kamati ya nyagosira Leticia Monica Pacifica na Marcela Mary na Pauline nigari ngina Pamela Mwango Ongeri na Dennis Ongeri ngina koro Maxwell Ved Dosi Maisiba Ongeri Kem Kemunto Ongeri Tafari Matundura Ongeri abachokororia baye ngamona Nadia Kemunto Aquila Maxine Nyakara Aquila Etana Kemunto Karanja na Damian Matundura Karanja ngina Moke Ondieki Omwata Julian Maisiba Flora Atuti Waro Bosire Robert Ogega Rose Ongwae Benedict Ongwae Nabande omuberoye nigore enkendu ya Moi Referral Hospital Eldoret na nigora rusigwe enkendu yo lituko lya Lamisi chitariki 13 iwe ikasenka yaye erensemo ya Kabsabet azara kolerwe emisa ya Virgil Mars nigara enigwe lituko lya Juma chitariki 13 omwaka oyo asenka yaye ya Kabsabet imeye kaunti ya Nandi amasabo ase family yomongina Salome Ongeri omoyo mama Salome Ongeri otumoke asomorembe ase bari bonsi bakirwe no gosira kumongina Salome nigo twarure engora yaito Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Yakegima omwancho muli weta seni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunda eyomoelio singa kitoganita gusanga emiyomorobili obwense yoboncheria astoganita gusanga nere Stanley Mbeche oyore omurikyo monene ase kyombe kerigia vision nabo igoro monchereria gaiga sorgongo rwa Gusii nagendeta gutumanyigoro yobokoreri bwaba ase kyombe keri nabo igogo segeto monchererio risiko gari noli bwatukugania ko guchakia oboncherere bwayo mwanchumule nabo kogende gutubwatia asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abiga sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News Stanley ngwa bako batotenga ngokora muro bokoreri aho ase kyombe gia vision ndo akwanire igoro yechibesa korateba ngo bokoreri bonde ndo mogokora ono unabonega abasabange konyorore batagete ko bamentat ko twanyorire abantu bawatukugani okuya bona abasaye bamintu ndire tokwera twarakwarira abasaye twabahorokerere mana baguchaka ebiashara mana bakurinde ebiashara byabo nabona bakwegendereria
mara bono twarakwanira abasaya baba KYOP senga ki government yabeka ng'abasaya babe trained nabo tokubahorokereria igorende ntutagetekera omonto agenderere nandi esustainyere biakomanyane egente kenene negose egangenene nokwa omonto otagete kwegendereria omoyo nakomo make anchirane nandarore ng'ana bekunyarekana ase gento kende yonsi atagete gokora igorende naindi ngotumekari bageri ng'a ase okuba motivate nakomotivate onde bwensi oroche ng'a kero kene bono bone gasi konyora egasi siku isi essence yitu ya Kenya chigasi chiakeire na abandi nonye mbari bari chigasi nando okonyora bakorera omonto nabakoria omoshahara buya kabisa lakini kero gochomori yabwata amadeni bono abandi kero bakorera banyora chigasi na abandi bakorera batamekoro ase chigasi obogimo obo obotagete okwebanga na nene gotema goisaneka sekeria okonyora accept na gendera korigia sencherengia twatwareta menene eragere bakonyore ng'a wasariri gosokwa moyo orore ng'anje tinkonyara yaya abo konyara mono ore bwate nane mono raremereri abo konyara nayo nyore gwakorere kende ose gwisanekire mono otagete ose gwakonyere bantu bande bonse bono ango bakugukwanira ng'angu tukamore chiombe nechingo ka sensemeri korakonera ngo nara sensemeri na kimogokora nkoni murama bere nkoni murama ginangi wakora bano in fact obotugiwe chombe nobotugiwe obuya lakini okonyora abantu abange muna batabwati oboremereri chombe siku hizi muna bantu bange kero okora assessment nkagaiga chombe chichingiya nchira ikabuya kero montanyore lakini ngotema tole konyora chibredi chingiya ochirenta ochirenda na gochidistribute ase abaremi yoro otagete bono nande eng'ombe kokwanyorire eng'ombe ingia nando nyerende buya moneganiri nebwate profit botukibwa eng'ombe nobuya oise koboikirani ase bari babomanyete nabo bagwanchira namang'ana ayi gokwana ng'a botukibwa echombe tibori bokongu negento kerekia bono egento ekenene nokonyora chibredi chingiya kinaki tokoba focused number 2 komanya mono kurenda chombe chombe botukibwa eboro bororo tatikana abantu bakoranga ne gashengo bono ntogenderete ntoragendare mono lakini nchirororo ntobwate togendete kora chibridi chiri chingiya tokobeka namabere ekirenga namabere noene chiomba abantu batageti chinyama oise gotwara noe chiomba noene chiga chire medium nyako bwate karengeri kiamana go supply mangane chiomba chinyama nara chibwate chibesa lakini ntumono tutageta mangana mabere kyatu amanyiro buya bwa mabere ko tugete chiomba chingiya noe nyeiga nabo chigokorika buya kabisa nane nabo chigowakana ambie mono sana akora tomenyu mwanchunguli naro risko gari Stanley obwate kirengere likyogo cha kyobonchirilia ayo mete kwarabira so bonchirilia matuka mange andengo semiora abantu na kibago cha kobonchirilia bwa kerekende tomanyingo monto ganite go cha kyobonchirilia ngikeliaga na ire gotwara obonchirilia moralia ekerota ketego kore biashara iyo kurigeria ng'a biashara kibira nyare go fit your environment na bakora abandi buna bagenderete biashara ki abandi bagokora gose mbintu kibiri bitaranyara goikiranirwa bona bona nabo ukurigeria gento keremete ase environment yao gento ki abantu batagete abantu bataranyara goikirani bona mune season yetore ne yerigesa gento gesumbweta abantu ne njara inkieko era abantu enjare gochanda abantu batamaite kolema abantu batali kolema buya gose na abantu batabwati ndagire isaine bone so toekaranga kwa discover omochando bw'abantu gose mechando y'abantu babwate nabo go decide muna boni gogenda sendagire yaga shirwere Ense ligori lirense ore to stock engakige goika muna ligori liko no gukina naba abantu bakogora kurwasuri egente kana no kuriri mochando emechando abantu babwate ikokurigeria demand nkikeborete no bwate ability gose skills geta abantu bande batabwati okay abantu bari in business lakini nkiyako era abantu batali goikirani boronga se biashara ibyo nabo konyora hotel gose for example tube ko mu gweka no hotel chi hotel nchira chinyingi lakini aba onda koni oyonde tali koni sababu neriri gose nkikeborete nki customers batagete aya kwaga na kwaga kora onya no usafi korosia ndagire ngiya igo okurigire weak points aya kwanda kwa work on them bas
ebiasara byao nabo konya bikogenderera igege tutagete no kumanya emechando y'abantu kose ebintu biri biboreta abantu naende omanye ng'aki okugwaka on them basi abantu bagwanje gasi yao naende nabo kogenderera bono kero kuriria sense mendo omonto akorengera likero kende ng'ake totete gochaka oboncheria obwene totware nibe enene magochaka oboncheria kora toseminga ya sense yao neki omanyete in fact ebine bibirengerire konya abantu babwate lakini obutari obumaene lazima otware nibe enene omanye gochaka ebiasara egente kene kobwate kerengeri muno ekio nabo gochaka gosave according to your ability ebesa nkenke obwate kerengeri ng'a nintagete gochaka ebiasara gete ngora neba kera rituko according to your capacity no save ebesa nsinire obwate kerengeri ng'a one day ntagete gochaka ebiasara gete nabo konyara gwasave ngora kigochikoika no chinga kigiteiga onyore ebesa eri yao yagwerere kose nabo decide ole ng'aki ng'ainda nyore capital you can decide to go for a loan nabo kwana no ene loan kwana muna basaya baminto chibesa rere government no chiaro obogima ntobwate youth fund nabo kwana boye loan korworo ochakire biasara byao ntobwate sabanga ntobwate Kenya women nabo kwana boye loan korworo ochakire biasara byao we also have even women fund nabo kuryenjira konyore capital ochake biasara byao nande biasara sama tukaya tuli nfoke tini go bigwaka na biya nande bigwaka na boronge kabisa bakoisaneke igo muntu te orate ngata kunyara gukora biasara osite kunyare kana muntu ochake biasara bono ntumebenga abantu abangi nabo bagochaki oboncherire nabakorango yo mwabona abwate biashara nero tebatigachake abigoika gatigati biasira kero kende nakio omonto abonete ko maintain biashara bya aya na maene because kero to chake biasara singinjo tagata compete no monto because kero monto na abwate secrets chiae na skills abilities chiae bono isko chake biasara ngota ke to compete na yo be mona nyarebe osomo buge yaya ogo chake biashara singinjo no tagete ko bichaka na ndi no gwate kirenga gitu tagete goikirani bigokonye na okonya abantu wetere biashara bibyao so ono muna to kwa na litangani yo kurigereri wiki points usegento gitu tagete goikirani but not to compete with somebody singinjo to kumanya no yo nere muna agakora biashara byaye alafu nebintu binde mbere muna bono you can decide kara goikire gati ochake gwakora ebintu byao instead yo kugura bono muna material shekara okora ese biashara ninganjite gutumika umugweka no manene muno hoteli bantu muri bakugura oboshibo opakiri korosia mandashi but ya ekara gwikire gati kabere using your own skills nabo go ikokore manone ngano yao kara kwagore ngano yao origi experts bagotaye muno konye sabura okorosia oboshibo yao ogwad the nutrients required asoboshibo yao o produce oboshibo yao orosia mandashi yao kosene echa koros nabo kutuka chombe chao chingiya orende chombe farm yao maveraro direct ese farm yao kwareta hotel one demand depend kugura finished goods okonyoranga na you can learn at a loss igo ko twale vision yao ase biasara a vision nere go drive igo bono egento ndate mono a vision nere go determine so twale vision yanke biasara byao na bigo katika biboneke lakini ko bata vision yanene na bako gandeli biasara byao na ando tigere even the coming generations bagandere ne biasara byao bono ankonya ruri ng'abantu abange mo especially abonchoreri abange chibesa kiribaho ni ritukeli ina chibesa goteba rosi ritukeli atari guchwa kesabu sense expenditure yae kola totebingo ng'akimuntu abonete gwa kesabu o maintain yote bangarera na gore stock iriga na tumikiriga na nyore faida iriga in fact isoko koni chibesa ochitumeke nga echini chibesa na nyorere ganchitumeke enauri munantakete nakikirtu ataba importance yo kiba record a record no maite nga chibesa na tumekete soko gora iko chinga naiga services na tumekete iko chinga naiga okoni kwane nawo niri go konga naiga ndusi chibesa na tumekete say input services chiri chantigere na chitokoroke profit igote kunyare kananga otumeke chibesa in fact igera to kananga tubwate vision ya boronge kose tomanyiti biasara bya boronge no boiko biasara bera binge ngasi okori na guchigura you make the foundation yao kerengia no maite ngankyo ko consider nkyo korenda
nabo kogendera lakini uchake uchange epugo nabo ko bikaba bitukerimo nando sieki ono kero kuri gasoro ngoro gusikero kende ningi abonchiriri abango konyora baguchakira obaguchaka obonchiro konyora andigati abubwagure in fact umurari muna twakwana a purpose kose vision yebyasere byagokora neriri inki kwarigereria kwamenya guchaka ebyasare ebi namba ibere ngakibwe organized ngakibwe bangete cyagero utarachaka ebyasare wikorere the necessities yo wikirani o make all the necessary requirements kwebangira boronge kwamekire foundation boronge now you kick off a fact and nelinga how do you maintain your business like now your customers ngakyukolete with your customers a customer relationship nakero kinigintu kyamana kyagera onye kokoira omo e customer yawe boronge nabe go trusted nga omonto togokonyana nere gosenko kuri nyarebe ikobono nero wikore ndi your customer relationship wikore ndi customer chiao bona gokora ebyasera byawo na barabo because nko bakonyo ore ekero ko baoneri na barabo ngo bakonya bari gokoguri na otherwise your customers abana bari your employer now cyangwa no ibure byasara nyo tubati customers byasara bimbira abakonya bono gosikana wanje customer yawo sinjo nere boss yawo nere gukuri kwanya ore faida ihona nere ukurigete that is very important mbiona sana raro jumbana rawatanga Kerubo mambo katapoa sana atabanga ebyombe ga kibinde watu ni wakora nimeifanya pesa baada ya kutolea watu wengine mwaka mzima waya uletu chibesa balenge kiombe oruro mwako mugima wanaganyita chikonyora chibesa akanyora ngabese chinjiyo cyora kwandire igoro yobonereri boli boko ene kigwase ebyombo muntu konyora nga ayego okale gusine namba yo mweli ogutiko yego mweli kwarure ko namba 1 wesemba ka namba 20 ego chikoika chibesa kwanyora nchiyo in fact again tokendege gitira ebyombe bingi no borai oborai obobe okonyora mogo chake ebyombe boronge mubwate birengeri byana ndabantu bari willing but bona barai batwara okugani kwabo kwabene baroranga asobore meru bwabo no botaka bwabo bwate ene opportunity banyorire bona bakungaina abantu bande nga they are together but babwate intention yo kwegendera barabwa abanyene asoko soro fumo chando yo igetegetekera mwachakire onyene kiombe amako babarai mwenshi kentonge moko bisa abantu bande nga into nindu to kora abantu bande aba bande tikabaganya machibu to koba plan is mako kora from A to Z amoko isana samwenshi emesa onye ne chibesa ko say for example mokolon iko mwes members once be bago satisfy moko chamata umuntu ngo mwato lelo ngakimorocha mwamo discuss abantu once be ba sign record ile ko nyore secretary yabwate chairman yabwate na member yabwate transparency and accountability eto karoro bono igona lyo kwegena na goko bo lakini abantu kwanyora ngose a chairman a treasurer na secretary bagenda bakungaina abantu nga we are together lakini barabanya okonyora kero kenene chibese cyabo bakoni kose profit iri banda babagana bacha kungaina abantu bande na chibese twaro si chiriga ikine chinke twanyora bone ne faida twanyora but bone iteri bijya nanda abantu abango konyora bagokora ebintu biringe ncheka bire nano kugendera kwabe gokobogoke nabo bakogendera bayikasigite lakini bayika baporomoka baera lakini nyuma bakora ibintu ebya nabo bikogenda long term nabo bakoreka nabo kumangaina abantu bande nabo konyora bamanye to maene lakini bashinyuko kwana ono babo abakirega batanga kiringi otorakore tikatobatigire ino muragire lakini bamanye to maene so oborai nabo robunegento kyamana mo ebe party abarai batokabaya abantu babwate transparency nanda abantu bamaite ngagango etogokonyana na munambwata maganiane yarebe na babwate kwene kwai taliyo ekiombe ntegemete ekiombe moro asogokonyana lakini no bwate mirubiri yawo eje yakokonyete tali kiombe tekero kiegasi gosekero kigo koragiri igo mochi tama asogokonyana lakini no bwate bintu byawo separately ebirogokora or dependent on yebon kumba abarai na bakogera mutagure kiombe oh man mbiona sana nara kubolkera kendenga kiombe kino ino ngo mubegeta machikari bunanga umuntu gakonyorwa kana chipese chigo nyorwe fine oseri kwa kabesero umuntu nyoetanira amatu kerekende tams chino choko ena na chipesa nchire chichi umoralia that is very important na ande kiombe ngeko gendera getabwati machiko in fact machika ekera moya begeta boronge asa abantu bonstali members book but noni no barai moko yatumeka na ne mwe committee ko yabwati aya na arago kongi
obo mobwino bokoro kwe kiombe lakini to ekane nga abandi ngo yabwati bali abandi bali ko yabwati bona abo discrimination ya so iraro amachiko is very important ikiana ne jinsa mo komera na weka mota yabani mo komera na litu koligima bantu babwate commitments bagwikirani wahakana onyo oyokoire bese yayi naye gwika bwe commit omwe anyenyora singa kichi chigwenerete ebintu bibintu bikogera abantu baisaneka nande bya barenta amo lakini ise gotukunga kero montago kora kyo ngebwati amachiko yaya amachiko na arakogera kiombe gyatenena nande ebintu byakorekana onyenyare bakoire bese for example mwarenge emeri go round naye gwika bwe commit nando mwe bese singa kiria yaye bwenerete onye mo gokora table banking mwabwatira mwanyorere bese rikurwari yago konyere naye gwika commit onyerigyo nyirani akonye no ndenere nera isaneka na inchi na nyorere so amachikaro is very basic ari ino morosti mune kiombe na ari ense government yetagete kyaro gwika amachika ina ave in line with the requirements of the government wasena constitution yetu kama chika ino makorosi gwikabe amiti your needs na ande amiti the constitutional requirement bona ndiamona sana adusa sense moyo bonchirire Stanley ankonya rolling atebo monto maybe imokile loan atetamente stock ya so bonchirire wae tati andara rusia kamia 5 iga ndara tumeka kora basemi ngona kibabwenete gotumeka chibesa chiyo bonchirire elinde comment bonchirire wabo good onya kwa bulu sene loan kwate tuko chiko chakire biashara lakini kwanyora personally kwabwate egintu gite kiago chandete your personal needs or family needs iyo gwe kobesi ayibye komanyene nabo kuri kanse watenga kichi bese kina benge na kobesa kurwa sangao oli getense ngana kobesa chingana iga na endonye kwebekana ne interest watanga chibese chimuna ngokora na chiko sine chibikibere akarango cyo kuchira ni gaiga ngochira tane na interest ya 10% koko gana mugondo watu sine litoka lyao oseno mosio sine getuma kyao okoreta menta gento kegaiga na endo gwe committee kapisa muna isi kokwa rusi ochibeke singa kichini mapema asichika niri esembu munejo nabokonyora ogenderete buya na ende kego ikinga kyo okwere no ane loan okonyora ngwatana nole amatumisi yao aya nyomba ali tokoroka family budget na amatumisi ali family yani ye biashara ali ndite biashara ende biashara ambigu ne family nero kagenderete tokoroka nga debt management wana konyora ku manage lead kwanyana ku manage na mangana ao ye family gose personal needs wana akero kuligirelia sense mende a sense mo ngakimuntu aboneta so bonche ne kyaboneta ko maintain chi customer chai. In fact, chi customer chi litangane go kochirigadi nga abana abantu bengencha sobuge mabwane gosase biashara byane ekero origadi imeyao obwate passion nga omonto eno yo mahana nonyene nchiro ko muhando nkobere tabauti bono goikomanye nga the most important person oyo gonkore biashara nero genderete ngenderete nero okogera na inchengo nyore faida bono goikomusike omuamaskani okomo treat with dignity kosama enchire ya maskani na ando be transparent na ando tware obwasyoku na liyo kwegena na gogochikwaba maito mondo kole transparent okore bintu bya utabwati mangana ando bisete na nko create personal relationship obwamate bwabene bono igokonyora nga nkogendera muri buya bono muntu otherwise tali okumorigade muna customer iyo kumorigade muna musani a family member oso muntu getubwinginchu wedani no eno yomino moiboire nere ambuya kibororo Stanley kera kwara bera so bonchirili mbuya kibororo abuna incho monchirili gali asenko yebinto twatwara ubu amatobu ya ne supplier yani. In fact it is very important litangani tiko kwegana nakobo ikiano matenga yo supplier ngiatagete igatagete atware trust komwagamba nere onye nebesa ya yatagete muhakane manatagete nechinga kichirishi chiganeri onye gokomote inga lete bintu gete chinsa chiri munarenta tigakonyore no ore se biashara byao na ando muri sifu tatagete acha kakoromeka ngaki na ikaria na moganya kosena waste time no sengenje no yomwanya bantu tembangu kwebeke ncheragete nayo obe willing komogoki ekerago kiriamo nayo basi bona gutwara trust igo kabadi wikabwe sacrifice sacrifice komogoki nere na lyako goki una yako goki bona akora kwanira ngona kimwasirire nsemo yabasaya so kwene kibunango egenderere bali. In fact
mechari ase abasae obasemia number 1 nabakonyora omonto restaurant tamaiti nga yagochakera nga yagokorera lakini ekero goika omonto ang'o bwatokogani kwa motai ng'a mwana ominto my brother tokorega gose kwamwa advice muratagete nere ngotwara are omwerekeo gose obere stack ocha soro batenga ki asemore na ikerero kamoranche na inche nkonyega ose nkonye sokwani okonyora na kabesa nkorere gento gete mwamo konya singa kichiganiri na ande mwamo irabuya kumwamwaresira machika ino nabo mokonyora mo develop obosani no muntu oyo nere ogenderera oyigubuyanga maene nakonyekire igo number 1 nkorigade tore humanity omuntu okomoira muno oyo mino litanga nande kwa willing komokonya kwa feel imechandelia bwate mana ne yawo kwarengarenga no ninche nabo yari kunyareka nambega koiko obe empathetic koiko twaro okogani naye kwa feel muno oli afile tinga omochando ya maene especially as omuntu oli genuine omuntu oli honest maita abantu bandi bara abakora omuntu atagete go deceive kokungaina lakini omuntu oli okorigeri kwaranga omuntu ya maene na no muntu oli genuine nabona yo gufeeling aki no nincho mochando yo onkunire ngaki yari kunyareka na makonye ono ko makonye with passion kwara tali kwanza tali business no ne binde birora mu advice nga beside yebesa ekena kero kina yeta guchia wasega koreiga korate mange nchiri na bora nyorega kokonye iko kwa moment rese migete kwanya no bono no muchandori obeiro moke ose kwa mare miri kwa mate bya ekene gentageke iyo go koreiga kiaiririga bono agofiri buya akoibubuya uya bana sana timetinchora tebenki ngyo kanyara basa bangi na batoko basegeta basa so bonchire lakini kwanyara nga basinyira ko maintain iga moralia factors ne chinyingi litanga ninkonyorore akero monta bwatokogani ogotangani atagete ko so bonchire onyora go sina banta ababe obeka go sina bese ya atagete go safe ba murianani omuntu obono otware birengeri bibe o generalizing abantu bonsi bare nabo bariga ense yegerembe bono otware birengeri bibe takomanya ngaba nabantu aumera baringi bataringi boronge ose batabwato mwerekeo bono attitude yaso ere negative monto tata waisino ne bintebi mbi koba ne bikon kyagara na atemire byasinyire ine nchire yemo number 2 nabakonyoro monto abwate birengeri byo guchake byasara lakini bono mentorship tabwati monto okomotebereri monto amworokereri amwe motisha amotebi ngatema nabeko nyarekana ekine gento kende na kero kyoko nyanga bono ngakingo chaka umuntu just yavolire mentorship motivation na kero kina umuntu akoranga ebintu bine bikomo kose already somebody ochagete biashara akagwa bono na boko nyoro onyo what bad example na bakoranga na inchi nda byane baisa ko bamuna bire koso bwaba bantu bane baro muno montara iberwe se biashara biyaye tebema na inchi nda chake byane bichiko ibenge njeka birenga muneri lakini onye toko be risk teka bono go ikibibionsi ipi otavenga ki ebine bintu bosa go ikankore gento kirina tagete so biashara bero no ko risk go ikobet yare we sacrifice lakini onye gutagita yo nyore in fact yo konyora weka ya kene ngio goja by silver blade you must commit yourself yo manye we kire gento tagete mbia muno sana what tebinga nkora endo muri seminar mwasomi gugwesana yakwenda gwachi ko basomi kora tengo ngakimukubwaterana na youth fund ndo tumanyinga ki youth fund bakora imirimo yabakego bono in fact youth fund na section yengiya na andere open tatika bono timaitinga ninki yakogera abasa abange batara ikera asoko yetumeka konde yaberege gutumeka ase Gusii yaitu na nda abasa abange ngo ikera bari bari yo basemi na nda basomigu lakini namba nere yabasa abandi kero kende tinkumanye sababu yaro batara osenoko okumanya batara amanya ekyagira obisiye government ne ya national government ya be kirumuna ga town ekirenga no ko advice o educate yani ko saba semia na ko guide omosae especially ne ratu aro mwerekeo koko gendalia mona bono ko nyaba bato swale gali na baba go kuorokeria na bako bago kwariga ni boronge wa insurance na baraba banansi
kwa babulia maswali otagete bagotebi bakomwerekeo onyamurekeo nabo bagocha free of charge mo babasomi mosange na barabu babaegeri kegwikira ngamwa bwa interest osene loan abo mo gwa apply baba guiding akimakonyore loan bono totike ndate gosino bosieria gosino bwaba egente karagia achire soka isiko kemanye kechunguse getumike ese kwari ko getumika kegokonye igo youth fund at the moment chidate nga no bisingi yakonyera abasaba bange nandi muna turiga negendete gokonya nandi government na beta getenga ki omosae atware genta gokora omosae atware akerengerere because chinguru chinyinge chira sabasae abasae nintu to transform ensi yetu nintu to konyemeki ebe muna tutagete mechande yonsi pieroro to kore bintu bitali biya nintu to kore the solution bono we ikote mati ya personal level di bagario kuna kuogerera government inga serikali trakora gento gete trakora gento emeremo na bogo create emeremo yao as time goes by you can become your own boss okore bintu byao and embro yabantu bandi so nintu to ara rigere weaknesses chitu hi government na bakonya ne bwata yae lakini ayo tara so inte government umayenga mechando ki government bwata try your best kora tomanyengo nga challenges kiyo montare expecting generally ya say biashara binde byonse any kind of business to gochaka biro bimbe bwa the challenges kene ngiyo buna twateba kirera isigo in fact any kind of business iso kugambana bari barororo no koremereri bari mereri hande ba kongiro muki bamanyira ka ba successive bono biashara bindi byonsi otagete gochaka goikobe tiare na hande goikabwa seti ya biko manyana na ki ninde tiare koremereri bono muno igore umugwekana gosene duka wachakire litukerimo oigore osetoni ora customer gosibere isatu iyo omanyora kero kende urakwa moyo tebenga customer nchiyo makingo cha gukora bantu mbanya njiti mbari kobora no ona bako nyanga kero kende gosene mbura yatwa bantu mbaji tese duka yao bono otagete kurigere ngaki inkingo change bintu kingo kora iho litanga ni bonemereria negintu kiamana sana se biashara ibintu mbiri ko ba straight igo government policy amachiko ye government muno bono nyororo umuntu igore biashara koiko chibesa njirikana iri kwa kana tax koiko nyore license igo ebibyonse debisusuro manyete koikabwa obatiare ebintu binga munebi kosana lenti kwa kana da ebibyonse koiko bange na ndo obatiare kubimanya mapema otaracha ke ko bisete tiborongo ukabibanga borongo munabire toiko birora lakini izo kobatibwe bange tibuya Diliyo ko biombere naliyo kora bika ba challenges. Mbia mana sana. Ando chinga every bit bia tanyolje ke gimati media sense me yao no kwa ni challenges ko ni counter ase biashara bia. In fact. Umaralia ona tuata ba challenges nchiroro. Lakini no guchiremereria. Mona bono in fact se biashara bi togokora. Abako monta besa. Wanyora kero kende meroberi ya yetera ba mona bangete na bagota makorizo nenere kwagenda insight kwa momanya kwa manyanga no bumanya monto yago ntebi igona bagota makorizo nenere na ande kwa moremereria mwagenda amonere na bego togekana nga occasionally omonto ichoiri gosena form lakini onyore ibintu bite gosena borwaide ebine bintu bikonyora mwanya bantu kuika oteme kwebeka situation yae bono goika moremereri nando musabera amaya hando mokonya sa kunyare kera kero monta afya yere biya nebintu biya bire boronge nere nari akunyara goikira nimero biri yae igo not necessary nga ebintu kiregento muno bangete nabo ebintu mbire birache bikati nimero biri teikira na mune bangire lakini nabo mogotema kubwatira ne customer yao korra sabwata bakon kwamo kwamora kusemwa konyana na ndogendera gochibosho so challenges choose normal na into abanyene we are all of us we are human beings lakini ende kumona amana ne mukubwatira na mwege na ine muchando to yaguchoba manene bwana kirikende kora tumanyinga sense mo yago akero na bono iga ligoria maftandi abali komenda has it affected your business in one way or the other? In fact omaite na incha manyene mbura mwanya bantu na incha igo independent as a customers chane bone
umuchando lyo konyora customers babwate muna bono obumaene ara abantu bakonokorera ng'obogima bwakong'ire obogima bwakong'ire noe n'abantu abano bakonyora noe n'echipikipiki bakogendi nabo obegete ebintu byao boronge bibwanete koreta income lakini abantu ba obogima bwakong'ire obogima borobo bwakong'ire nabo bakonyora abantu bakorera naende kera abantu bakorera iga bakoremerwa noe n'ebiasara byae bikwera nansi because we are depending on these people bono bantu bari konyara goikirani boronge gose kogora boronge ebintu muna biganeri lakini rende nakinata ngaki okoremereria naende abantu bamintu aso obogima obo turi go depend on one thing netagete kwengage ayo monyene okokora ebiasara ao bono muna for example kera okora nyene ebiasara bichwa okonyora chinga kichi customer chitayo muna bono obogima bwakong'ire you have another business to do kokorore no oborimi bwao kokonyora oborimi bwao mborayera boronge ebiasara muna byo go supply osinichi baombira ororo bono okonyora at least turi kuremera mono tego depend egente kama bogima obo bwato kugani okonene na bakorikire na bakonyora igurite ebiasara byao korasigete onya abantu barikire baigurite ebiasara byao bakora mbali ayo batarikire rende omusa ayo tarekera so gwikira rende we need to think outside the box so tikatokore ebiasara ao onya gokora oborimi onya wari ebiasara binde mbira gokora onya kurikire na bakonyana ganto kane ngarobe getasigete so that ne ikabona bono erigaria corona abantu basumbuka ose government etabete bwati mushahara na bakonyara kabiasara kaanga koreteki nkagenderete na bakonyara kinde kurwasikire mbiyamona sana asemingo monchiriri ore tarenda soba semi kola tutebingaye buno monchiriri amararaga matukabo sinara yaya in fact murai narorira abantu abange bagendereire from nothing to something nabongo tema komanyanga abantu bandi ngakibagendereire ngakibashukire gochibosho naende inkibatumikire kogenderera na inche nabombo ate birengere nga one day asokoremereri okwana kwebiasara nsoro of the challenges to what as a nation muna bono abantu abange basomere but we have the issue of unemployment asaye bange ose bantu bange mbabwate gashi lakini abantu babwate skills naende baeguli baga in fact ebara abantu bamana yorarere no bagakora ibintu byamana lakini no opportunity bataranyora bono ngakitogokora we need to create employment tali asamo so nabonta getenga amatukari bosho na inche participate aso gokonye government aso go solve this problem of unemployment nyasa gakuna gotobokiga nabonda acha gokora egente kamo gosenkore kera abantu benyorere chigasi na barabo ase bakonyora omugati obokera litukokoro so I'm ready to deal with the issue of unemployment now and in future mbiyamona sana karungo baseme bawo gocha so mwanchu murigereria omonchiriri ori skogari abasaye bari skogari mo especially ngoko ngambara bakumanya kibese kiga cha youth fund in fact mosamento murigereria obogimobo teganeirio gukwa moyo talibi egente ke pepino gukwa moyo kwa moyo nga gosito kunyara yaya ese ko bagwata mere gento ke ko kwanya nande to nyariti nande tema nande keep on kuna batema mambe na bakonyora nga eganga kwa bwate yikiranire igo musaundo bwenshi neba koiboira so ibire gosena ataka gosenanda gosena ngaki gosomete gosito someti obugimobo no gotema nande kara gwatemire keep on trying na bakonyora nga egento gwategete kwanyora kora biasara binde byonse kora kindi gyonse kire around your environment kerioro chikira akokonye ande gekonya abantu bandi no mata abantu bagokwana nga nkyo gokora aye nayo maito buye bwigento gokora nande naye ginte kike gokonya pone ganga yawo tigebe gwekonya ibye komanyene gokonya nabantu bamino usa abantu bagunjukana indi tigamba ngana kuno batebanga ngo chikokole genteke ngakibono ngo chaka bantu nkondro baliga bandorega don't think about those negativity think positively ngaki after this period after this time ngo chinde ko gain in this way hande genteke yango chekara korole kanenge ncheka bele onye ne biasara utagete go chaka ne kapite ko bolite no bwato moyo ika abantanga basemi mbororo this government offices kenda as youth fund seek advice kuroro basaye mbararia abaya bago ngorra bago semia abasaye kenda these government offices women enterprise fund ikororo
bori abantu ngaki bintu bigokora naye nabo konyora nga kwanyorera ubumanyi kandi kwagendereire ekina kindi abasemi abantu bamento tiga gokwa moyo asobogima obo no gosoja on no kogenderera okwirwanirira nandi tiga gochaya kendi gensi okora nabo gochaga no project y'echingoko onyerende buya nando oekomereri nabeko ba success bwego konye nanda abantu bantali abikora aragere kora se project ye so kora kendi yose kerio ubwato kubwa soronga ashiro chinginte ngeko konye nande gekonya abantu baitu kore mereti nande kogokora muki ambio mono sana timetimbaro ro kwaga ntigo tomera maiga chinge togokora moroberiga tengo bakora lakini akaba yechingaki iko nagani nkwani abana baminto nabono my brother Atos wherever you are mwana minto Dennis Ogega Kisii school nkwani my wife Lynette Nka my mother-in-law Mong na Grace abairi bane koyone agri bana baminto chikasi nura babo Edwin Geoffrey Dennis abari baminto nabange muri wherever you are na bari customer cyane tugosanga mona ino asikera lituko mwensi nabakwanire naende nabaganira maya nabaganira mwensi channel y'abantu baminto muri especially abantu bali muri no kugani okuya think bakwana bari ge listing call patonyo koro monto mye wherever abanyabiashara abayamubwate berengeri byamutegete ko transform our country all of you tigamba kwani channel ngaki abantu muri no gwancho kuya nona abantu baminto abaya kabisa nabaganira maya nande nabakwanire I wish you all the best ese bintu byansi mwakora ambia mono sana Stanley asowekera nase studio na bego gwanchira na gusangana intwe ano gosemerwa no mwanchi muri obereka gwesemi amange gwetira omorobiri obweri tukolierera kurende gwekera bu mwanchi muri ere no tugwekera omoeri obumorobiri bweri tukolierera kwenyora sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bakogenda gotubwatia gwetira Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube gwetira Ndizi TV News asensemo ya website na wotonya gwetira www.ndizitv.net iri na Fridah Kerubo twara obuligeria horobuya sana Ndizi TV, Ubwansu.